México lindo y querido. Nuestro país es rico en ecosistemas y en ellos hay una variedad enorme de especies de flora y fauna. Es por ello que el ecoturismo es una opción para explorar la riqueza natural de nuestro país. De hecho, es considerado uno de los países megadiversos del mundo. En los próximos minutos descubrirás los mejores lugares para practicar este tipo de turismo, en las más de 176 áreas naturales protegidas con las que cuenta el territorio nacional. Este viaje despertará tus deseos para conocer lugares espectaculares. Tienes que experimentar esta actividad por lo menos una vez en la vida. ¿Preparados?